meuseujid raya geukheun peue meuseujid raya-raya that. Keupeue peugah meuseujid raya-raya that? Meunyoe keupeue peugah meuseujid, peue cit tapeugah rumoh makan. Ladôm na ureuëng geukheun, tapeugah meuseujid raya geukheun peue meuseujid raya-raya that. Keupeue peugah meuseujid raya-raya that? Meunyoe keupeue peugah meuseujid, peue cit tapeugah rumoh makan. Peugah meuseujid beuraya jih. Lah meuseujid, jén peugah meuseujid. Ha, ni. Aneuk eu jén awai teungku, inom lam laôt, icok batée peugah meuseujid. Jén lawét nyoe, icok batée meuseujid, ipeugah rumoh ma jih. Beda-beda tipis. Geutôi lé ureuëng man na teungku pakon tan. Uroe nyoe péng meuseujid taijok 100 juta, teken 100, tacok 70, 30 ibagi-bagi lé jén nyan. Ijép espresso ramé-ramé. Tapi kon hinoe lôn peugah, jiôh deh. Teupo rumoh? Rumoh inong janda. Rumoh inong janda. Janda nyan teubagi dua. Na janda nyang na aneuk yatim, na janda nyang hana aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh, aneuk mantong ubit-ubit gohlom balek, nyan janda nyang na aneuk yatim. Nyan keuh rumoh nyan. Saboh teuk na janda di Meunasah Harun, igobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Lakoe ka meukawen laén, adakala lakoe han tueng gobnyan atawa gobnyan han geutueng lakoe, gobnyan janda cit. Tapi rumoh gobnyan kon aneuk yatim, sabab nyan itamong dalam kategori janda bolong. I rumoh rata rumoh, lé teubaré a, lé yu baré i, lé keu baré u, a, i, u. Ba teubaré ba, ba yu baré bi, ba kiu baré bu, ba bi bu. Rumoh blah radeh a, Nakom, rumoh blah radeh a, Bu Taufi, rumoh blah radeh a, Bu Wali. Rata ureuëng seumeubeuet. Maka awak Jawa meukawen Meunasah Harun, teutap meukupan lé ubit seumeubeuet cit malam. Ureuëng Aceh seumeubeuet, aleh teubaré a, aleh biyu baré i, aleh kiyueng baré u, a, i, u. Awak Jawa pane ateueh itu. Alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u, ba dati, ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba, bi, bu, ta dati, ta, ta bawah ti, ta depan tu, ta, ti, tu. Go. Keu ureuëng Aceh aleh ipoh ba, ipoh teukheun. Aleh ipoh ba teubaré ab. Awak Jawa pane ikheun aleh ipoh. Ipoh basa Aceh. Awak nyan basa droe aleh geubok ba maté. Maka rata rumoh ureuëng seumeubeuet cahya jibeudôh meujeureulah. Jameun geupeugét ceureumen saboh lé Allah. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Watée ikalon lé Nur Muhammad nyan droe tari that-that, ju lagak that, malée keu Tuhan, bam pansan Nur Muhammad. Meureutoh thon pansan Nur Muhammad, teududoe beudôh Nur Muhammad lom. Sampoe meutot-tot Nur Muhammad jiteubiet reuôh. Sujud Nur Muhammad limong goe sujud di hadapan Allah. Maka geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée. Nur Muhammad malée keu Allah. Nabi Muhammad cukôp rayeuk malée teungku. Saboh uroe Nabi neujak lam padang pasir ngon sahabat. Sabe-sabe agam geuh. Teungoh geujak-jak ipot angén. Angén lam padang pasir kon teuga. Meusilak ija Nabi. Rab meusilak ija Nabi. Watée meusilak ija Nabi, deuh boh beutéh Nabi rak likot. Watée deuh boh beutéh geupeutreun ija bagah-bagah Nabi. Mirah muka Nabi, hu muka Nabi, malée geuh ngon sahabat, pakat boh beutéh deuh. Neu-eu Nabi tanyoe boh beutéh deuh malée geuh. Di tanyoe teuduek bak keudè ngon luweue meu'en bola boh-boh cidib deuh hana malée. Ngon luweue puntông na ureuëng 18 droe kai kalon-kalon kai khém-khém gok seubeuet keudroe-droe dia mata seuliu dah. Dudoe na ureuëng tanyong, "Eh, hai deuh, deuh." Ah, biasa, biasa. Ka? Nyan deungoe mi? Meunyoe meunan Allah na sifeuet malée. Pat malée Allah, nan teupat sifat nyang cukôp malée Allah. Dikala geutanyoe manusia nyoe hamba Allah, taleueng jaroe tameudoa bak Tuhan. Ban takheun bak Tuhan, "Ya Rabb, ya Allah." Nyoe watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe, lakée meu'ah bahasa geutanyoe, Allah meutot-tot geuh. Watée takheun, "Ya Allah," Allah Taala geupreh, "Peue ta nilakée, peue ta nilakée." Putai lakée, lakée laju, lakée laju, lakée laju kheun Allah. Allah harok geutak keu ureuëng galak meulakée. Lakée laju bak Tuhan. Nyoe beda ngon manusia. Manusia han ék taeu ureuëng galak meulakée. Meunyoe jeumoe tameulakée, ci iblok leumboi-leumboi teuh. Nyang ci neumeulakée bak anggota dewan, sabe-sabe meulakée. Nyang leumboi-leumboi HP keunoe. Nyoe, hai kan? Lakée sigoe-goe keu nyoe, ho ka bak anggota dewan. Meusti sabe-sabe jak lakée ka han ék cit. Droeneuh ureuëng agam, ho ureuëng agam ka, meusti na ngon galak that meulakée, na galak, na rok ngon ureuëng galak meulakée. Asai ka duek sampoe ka cukéh tanyoe, takok bak. Takok bak. Sabe-sabe nyan, takok bak, takok nyan lhée goe, peuet goe. Meunyoe ka momong blaih goe, takok, takok, ka tareugam boh tu, seukok ka ureuëng ma aku. Han ék taeu ureuëng galak meulakée. Tapi Allah galak geuh keu ureuëng nyang galak, ya, watée takheun, "Ya Allah, ya Rabb," Allah Taala geupreh, putai lakée, putai lakée, putai lakée, lakée laju. Ya, meunan. Allah geuh nyan. Bak Nabi Muhammad, geupeugah Muhammad lakée laju Muhammad, lakée beuleu laju Muhammad. Nabi Muhammad na lé-lé geulakée. Ya, Allah galak geuh keu ureuëng meulakée. Meunyoe meunan lakée bak Tuhan, peugah, peue peureulée bak Tuhan, panyang umu, peugah bak Tuhan, "Allahumma tawwil umurana." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn. Oh, beuseuhat tuboh ramé-ramé, "Wa sahih ajsadana." Neupeugét, ya Allah, beuseuhat kamoe, ya Allah. Oh, beutrang até, peugah bak Tuhan, "Wa nawwir qulubana," neupeutrang até kamoe. Oh, beuseulamat iman, "Wa sabbit imanana." Oh, peureulée, ya Allah, peurumoh lôn beu nyang salihah. Rabbi, ya Allahumma atini zaujati salihah. Oh, peureulée aneuëk ku beusaleh, ya Allah. Rabbi habli minas salihin. Peugah bak Tuhan, ya, peugah. Oh, peureulée mandum beugét mandum, ya Allah, aneuëk-aneuëk lakoe-lakoe beugét. Hambô ju, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina. Oh Tuhan kamoe, neubi keu kamoe, ya Allah. Ya, dzurriyyatina, zuriet. Neubi, ya Allah, zuriet, cucoe kamoe. Zaujatina, peurumoh-peurumoh kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon, ya Allah. Ya, meunan peugah bak Tuhan. Bék peugah, "Oh Tuhan, hana peugah sapeue lé, kana kan teupeue mandum," hanjeuet. Ya, nyang peurtama, doa bék meukoh that. Nyang keudua, doa bék meudetil that, nyan pih bék. Halôh that cara meudoa, na tom deungoe ureuëng halôh meudoa. Meunoe geumato bak Tuhan. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama. Pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV merek LED, AC merek Toshiba. Neubi ya Allah Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova. Bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Iko brah lôn. Halôh mato Tuhan. Nan doa halôh mato Tuhan. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, limong boh lakée. Nyang meunyoe geujok nam, Tuhan geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama, trok bak kayée gatu. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Kan peue nyang geujok, geujok Panasonic, ka tacok nyan, nyan ju Changhong, nyan, nyan jeuet sakali pih ka jeuet. Tapi kon neubi TV LED, AC merek Toshiba, Honda merek Scoopy. Honda Scoopy geulakée, meunyoe peureulée geujok Nmax, Tuhan geutueng. Honda Scoopy, moto Kijang Innova, bak rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Ata jameun geulakée bak Tuhan, meumerek hana lé. Ya, maka jidoa meunan. Bukai lé, ho ka trok ceurita. Hana tuho lé. Teungoh teupeugah donya nyoe bunoe hina geupeugah Tuhan. Hana yum donya nyoe. Nan deungoe, donya nyoe hina. Maka ureuëng nyang lét donya geuboh tamsilan lé Nabi lagée asée lét bangké. Nyang teuh donya. Nyang teuh donya. Nyang hana teuh donya. Donya u langét, u bumoe pih donya. Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurée geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya, ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalop lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang teuwoe lam kubu, talop lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Hana nampak pula. Keuneuk contoh. Sidroe ureuëng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureuëng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang? Ngat na padé. Keupeue padé? Ngat na breueh. Keupeue breueh? Neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe keupeue? Lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadôh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalop lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, meu'en bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan Piala Dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb, teungoh meu'en bola inan, ibuka aurat inan, jimeujudi inan, itinggai seumayang inan, lam kawan ureueng-ureueng nyan, nyan meunyoe teungoh meu'en bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak lé. Cit ka jeuet meu'en bola nyan jeuet. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue keu kèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti meu'en bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jeuet jih tuwöng beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak, teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon, watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Tanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulom tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nito, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom. Malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan, nyan nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan, hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai, hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkajan. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Ha, takot. Ha, ka jeuet teungku jak woe ju. Igan geudong ina. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe, iji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba kon teumaté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba ngô. Ai, neubloe moto lhèe boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhèe boh ikeue rumoh. Neubeudôh droe neujak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe-droe neuba lhèe boh moto, jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet. Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba. Kucit neupeugah teumaté mandum tinggai, meu-udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watèe maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakèe meu'ah mata siblah buta, igoe bokir, lheueh nyan capiek. Teumaté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takeu nyoe lôn ka maté ho keu kah, karena kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikèe dak bucah piak kutak angkua éh na ilèe. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, sabe moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, ku sayang di gata nyan sabe nyan, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Ha, moto sedan akan tinggai. Boh moto meu-u teumaté tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, cit deungoe lé. Neubeudôh droeneuh gampông nyoe neujak duek keudéh u Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nu, na blang neuluwah blang inoe. Lampôh sawét neu na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek u Banda Aceh, nyan lampôh sawét rumoh blang nyan jeuet neuba Banda Aceh. Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, alheuh nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lôn bri rekening, ka kirém péng kucok bak ATM idéh peue, nyoe pulan. I Banda Aceh idéh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan ku. I donya nyoe nyang keu lagèe nyan. Enteuk taneuk kirém u akhirat, bèk nyan takirém. Leumo teungku, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban. Nyang ureueng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh ha. Teuma watèe trok keudéh hana pakèk lé leumo nyan, geutuka laén ni tuan, lagèe ceurita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe i Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu beuet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi nyoe pat na tanoh 1 hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Phon trok. Ci utre tiga meunan. Ék trok teungku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai. Allah Taala ci neukalon geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureueng geumeudawa jameun sidroe ureueng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, abut bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureueng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lôn bri HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong tuan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureueng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk itelepon. Siap telepon. Peugah di abang awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika teungku, lôn di Amerika teungku. Ureueng Aceh. Ha, umat lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat padat nama ilôn pat pi poh 1. Kamoe poh 1 uroe teungku. Rupanya poh 1 malam inoe, poh 1 uroe idéh. Kamoe teungoh empat teungoh pusing-pusing eungkot teungku peugah. Nyan, neukalon Amerika itamong. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang taneuk telepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe tabaca keudéh u Palestina, u Palestina trok doa. Meungon HP trok atai peugah manusia, ka saboh geujaweueb Tuhan. Nyang keudua, geupeugah jameun lé gurée-gurée, nyoe bak bahô geutanyoe na malaikat Ratib Akib tukang tuléh geutanyoe, peue nyang tapeulaku singoh geupeuka di akhirat, geupeuleumah. Nyoe pulen, detik pulen, tanggai pulen, nyoe takapeubuet. Nyan uroe jih malaikat. Teubayang, nyoe teuma, uroe nyoe nyoe. Aci neueu uroe nyoe ngon HP. Teungoh tapajoh bu cret, ipoto cret, ikirém ho laén, ipeuék lam grup. Ha, baik telepon ureuëng nyan pat droeneuh Teungku, han keumah lé taseumeungeut. Dan peugah nyoe lôn i Banda, icubo Teungku. Nyoe i Banda lôn, crap ikirém poto, ha, deungon pajoh bu wah kalét ku. Mupeue meunét, mupeue jeuem, meusoe ureuëng ngon taduek, ha, neukalon. Nyang keu nyan geujaweueb lé Allah Taala uroe nyoe. Ata nyang ragu geutanyoe ngon HP mantong ka teujawab. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé. Ha, tapuwoe bak sot bunoe cerita. Meunyoe meunan donya nyang geuboh nan donya nyoe sesuatu nyang hana manfaat u akhirat. Kiban cit tanyoe bék meudonya, cit meudonya tanyoe. Teuma nyang keu peue nyang tapeulaku, udeb geutanyoe nyoe beulagée udeb kapai lam ie. Na tom eu kapai lam ie? Ah, kapai lam laôt, Teungku, kapai ateueh ie, peue ie lam kapai? Ci jaweueb nyang beutôi, peue kapai lam ie, peue ie lam kapai? Kapai lam ie. Meunyoe meunan nyang tajaga, ie bék ilôb lam kapai. Meunyoe ie ilôb lam kapai, lham kapai. Meunyoe kapai ateueh ie, meu'en ju. Tanyoe lam donya hana peue udeb aju lam donya, beukaya tanyoe lam donya, asai donya bék ilôb lam até. Silakan pakai donya, bék ipeugah mandum ku lagak bacut geusok bajée, meudonya that teungku ya. Geutak beulét donya. Nyang aneh, nyang moto mewah lét donya, awak meukat boh drien binéh meuseujid aneh seumayang, nyang boh drien akhirat meukat. Nya meunan, meu'en laju lam laôt, lam laôt, nikmati geulumbang, meu'en laju bakat, meu'en na bakat, na watée teunang, ateueh ie sagai, jaga sagai ie bék ilôb lam kapai. Tanyoe lam donya meu'en laju lam donya, pakai laju peue nyang geubri lé Allah Taala, tapi ingat, nyan bék ilôb lam até. Nyang abéh gura, itanyoe galom kaya awai lôb donya lam até. Donya awai lôb lam até. Di ulama-ulama neukalon moto mewah-mewah geukeubah inan moto tetrok seumayang-seumayang. Itanyoe agak banyan. Na buet tempé ban bak sagoe meuseujid duek watée azan inan ateueh nyan. Watée keu ateueh kompresor teungeut keudroe. Igob laén lam angén, igob nyan ya ateueh angén geumeu'en. Ateueh kompresor ka ateueh angén keudroe. Igob lam angén. Nyang keu kambali. Meunan tanyoe, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka tapuwoe bak sot, donya nyoe geupeugah lé Allah hina. Tapi nyang aneh, dalam donya nyang hina, na nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue nyang mulia? Na teumpat mulia. Na buleuen mulia. Na watée mulia, na uroe mulia, na buku mulia, na bahasa mulia, na makhluk mulia. Peue nyan mandum Teungku ci neukalon. Teumpat nyang mulia adalah Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeugah Tuhan geupeudua Ka'bah. Ka'bah teumpat mulia. Ubena manusia lam donya jak bak Ka'bah. Ka'bah nyan geuboh nan Baitullah, rumoh Allah. Ya, rumoh Allah kiban mulia teuma. Meunyoe meunan saboh teumpat nyang paleng mulia Ka'bah. Nyan Ka'bah jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Ya, saboh. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia nyoe singkat-singkat ju. Nyang keudua, teumpat nyang paleng mulia adalah masjid. Al-Masjidu Baitullah. Masjid rumoh Allah. Ya, masjid teumpat mulia. Nyan pih masjid jibeudôh cahya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Malah beuribée-ribée masjid, na masjid nyang paleng mulia, geupeugah Tuhan. Cah masjid nyang paleng mulia? Nyang peurtama Masjidil Haram. Nyang keujeuet Ka'bah-Ka'bah lam masjid. Nyang keudua Masjid Nabawi Madinah, kubu-kubu Nabi lam masjid. Nyang keulhée masjid nyang paleng mulia adalah Masjidil Aqsa di Palestina. Ya, geutipék bendera lé awak nyan. Empat kana bendera Palestina. Oka dah, empat lukon dah. Nah, meunyoe tapék bendera Palestina jeuet, nyang gura tapék bendera droe di droe. Lé-lé na. Oh, takot droe kèe lheueh peugah nyan. Lakèe meu'ah, biru kai teubiet bahasa jameun Nabi lah. Ka, masjid teumpat nyang paleng mulia. Nyang keujeuet lhèe boh meuseujid nyoe, Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa Palestina. Nyan meunyoe tameukaôi, meusti tameukaôi bak lhèe boh meuseujid nyan, nyan han sah peuglah meuseujid laén. Meunyoe tameukaôi bak meuseujid laén, hinoe nyang seulaén lhèe boh meuseujid nyan, jeuet peuglah meuseujid laén. Sidroe ureueng geumeukaôi, "Ya Allah, Tuhanku, neubi beupuléh aneuk ku, ya Allah, Tuhanku, kuseumayang dua rakaat bak meuseujid Banda Aceh, plak puléh, nyan hana payah jak Banda Aceh ri, inoe jeuet seumayang." Na ék sah geusa meuseujid cit, saboh deurajat. Man pakon lhèe boh meuseujid jih? Nyan, Masjidil Haram saboh rakaat taseumayang bak Masjidil Haram, saban lagèe 100.000 rakaat seumayang bak meuseujid laén. Man na meuseujid laén, eh? Nyan, maka han sah han glah, eh? Meunyoe neujak seumayang, meunyoe kuseumayang, ya Allah, Tuhanku, dua rakaat bak Masjidil Haram, ya Allah, meunyoe puléh neumeukaôi, nyan saboh rakaat lagèe 100.000 rakaat. Meunyoe 2.000 rakaat, kan ka 200.000 rakaat, eh? Nyan pahala, kan? Ci woe teuk keunoe jak seumayang teuk 200.000, meuseujid laén pat neujak, eh? Maté droe-droe neuh han lheueh han glah kaôi. Saboh rakaat bak Masjid Madinah lagèe 1.000 rakaat meuseujid laén. Saboh rakaat bak Masjidil Aqsa lagèe 500 rakaat taseumayang bak masjid nyang nyang keujeuet ipeutheun lheueh Masjidil Aqsa. Rayeuk that pahala sampai Nabi watèe Isra dan Mi'raj, ya, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Le that cerita nabi-nabi dum nyang menyangkut ngon Masjidil Aqsa. Meunyoe meunan lhèe boh meuseujid nyang paleng gèt. Nyang laén saban deurajat meuseujid. Tapi meuneuteupeu meuseujid nyang na bak teumpat geutanyoe ngon kanto-kanto leubeh mulia meuseujid. Meunyoe meunan teumpat nyang paleng mulia meuseujid ka. Teuh lom teumpat nyang paleng mulia. Donya hina geupeumulia teumpat ilèe phon Tuhan. Seulaén daripada meuseujid, teumpat nyang paleng mulia lam donya nyoe, rumoh nyang na ureueng baca Quran lam rumoh nyan. Rumoh ureueng baca Quran atau rumoh ureueng nyang baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam, deungon huköm Islam. Nyan rumoh nyan. Teuma jinoe uroe nyoe tajak mita di rumoh nyan pat tamita lom. Nyang keutinggai bak dayah sagai nyang na beuet-beuet Quran. Meunyoe uroe jih kon jameun deungoe nyoe Aceh nyoe jibeudôh cahya lagèe haba bunoe, sabab nyan teumpat meucahya. Jibeudôh cahya Aceh nyoe meujeuleulah hu keudeh u langèt, geukalon lé malaikat. Ha, uroe nyoe cahya nyan ka mulai ileuen saboh-saboh maté, saboh-saboh, saboh-saboh maté, teungku tinggai hu sineuk-neuk teumpat. Pakon? Rumoh ureueng Aceh hana lé ureueng baca Quran. Meunyoe jameun rata meuseujid jameun. Lheueh seumayang Maghrib, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Rata meuseujid. Hana titiep seupôt, sigoe minggu sigoe na. Meuthon ka geubaca Yasin. Teungoh geubaca Yasin, plup maté lampu. Maté-maté lampu, maté-maté keudeh ureueng saré ju mandum, mandum jeuet keu Yasin. Inoe uroe nyoe pane lom. Bak meuseujid hana lé Yasin, i rumoh hana soe baca Yasin. Peulom geutanyoe lam inong-inong, yoh watèe tabeuet inoe bak abi mantong beuet mantong takrib, watèe beuet Quran watèe nyan na baca-baca Yasin. Lheueh nyan leupah tameukawen pane lom Yasin. Aneuk miet ka lapan boh meu-Yasin hantom taeu lé ladôm. Pajan barô geu Yasin lom, watèe meulinggai lakoe geuh. Watèe meulinggai lakoe barô geuduek sampéng manyèt lakoe nyang keu barô geumo. Nyang gura sira geumo, sira pép-pép. Geukheun lom bak manyèt lakoe geuh, "Neu-eu. Aku peugah bak droeneuh, han kubi pajoh boh panah. Droeneuh na lambung. Neupajoh cit. Ka kupeugah bèk neujak bak khanduri. Pat i rumoh ka lheueh kupeugah teuma bu. Neujak cit jak pajoh boh panah." Lagèe-lagèe nyoe ka, hana neudeungoe haba lôn. Droeneuh meunyoe haba inong laén deungoe. Lagèe nyoe buta ka neurasa. Neu-eu Bang Din ipai, 6 buleuen ka sakét, hana meulinggai geuh. Tak geupeusalah keu lakoe meulinggai. Geukheun lom bak lakoe, lagèe-lagèe, oh, neu-eu lah. Listrik ukeue lôn bayeue. Honda, ka kupeugah bak droeneuh ureueng Nmax neucok Nmax, neucok Honda Beat. Nmax neucok. Lagèe nyoe, soe bayeue kredit? Lôn. Péng keuneuk mija sikula lôn tanggong. Droeneuh mangat, droeneuh lam kubu. Mangat lam kubu. Santai lakoe geuh lam hotel geuh. Geuseuôt lé ngon di sampéng hai. Seungab. Baca ayat Yasin, keudeh keupeue kon pèp-pèp. Ai, geumeudeh, geuh, ilôn, geuh, nyoe, geumeudeh bak ilôn, ilôn nyan sakét that. Buka, kiban tapeugah teuma, dak barangkasoe. Ai, ka, nyoe, ada ni, ni barangkasoe meulinggai. Eh, Bang Din, kok trép ka sakét, ka muhu-muhu hana ka meulinggai. Maka enggak nyan meulinggai. Bah, ka baca Yasin ni kan. Mun cok di Yasin keunoe. La, ya Allah, ya Tuhanku. Nyang keu barô geucok Yasin. Ha, maka 18 thôn kawén dong Yasin. Ha, keu barô geumat Yasin. Watèe geumat Yasin, sila geubaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. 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 Yasin." Antang ka adék lakoe keu Yasin. Dudoe meugeusambong tu. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Nyang ka geutôb Yasin nyang geuilée. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barô teukeujot geupeubuet amin lam Yasin. Ya. Iji meunyoe hana biasa na peutek tes. Ya, yo kan? Yo dakwah lôn ipat na ureueng rekam, nyoe ho ka peuiek bak TikTok. Ureueng komen macam komen. Dia dah peugah lucu, kan peugah nyang nyoe-nyoe, cit kajak kah keunoe peugah kah? Gadoh pidato meuileumèe kan. Ci ka peugah kah keunoe deungoe lôn. Nyoe dub nan kupeugah hana ileumèe. Hana biasa na peuniak tre nyan. Ureueng azan nyan, ureueng azan. Nan san tadeungoe ureueng azan meulasah ka mangat. Meunyoe hana biasa na peutes. Ibak jalan jih ka tes-tes, cicok mi ka tes. Na nyang azan meunoe azan, leh kiban leh, leh tuwoe, leh memang lagèe nyan jeuet. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Peue hayya 'alas shalah, Allahu Akbar. Ureueng dong imum, na tadeungoe ureueng dong imum. Hana biasa ayat trek. Geujak aju keunan ukeue. Icok mic em ipasang di inoe bak bajèe. Allahu Akbar. Abéh Fatihah, ghairil maghdubi 'alaihim, qul hu juna. Allahu Akbar, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Deuh sabab mic inoe bak takue. Subhana, sami'allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultani. Itu oleh udah ikut. Amin. Angkaya na putak teh. Ka, nyang keujeuet jameun rata meuseujid Yasin lam meuseujid. Na rumoh di sampéng meuseujid rot uneuen rumoh, sisi pageue ngon meuseujid. Di rumoh nyan teuh lheueh mugreb, langsong laju. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureueng baca surah Ar-Rahman. Rumoh rot wie meuseujid blah radeh. Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Ureueng baca surat Kahfi. Ikeue meuseujid, paih jih sipageue meuseujid. Idza waqa'atil waqi'ah. Ureueng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, aneuk miet beuet, ibak lam rumoh. Jameun nyang manyak-manyak, nyang bibinan manyak-manyak, nyang cah na jak jok bak dayah jameun. Lhèe goe tamat Quran, nyan baru jak jok bak dayah. Nyo kan? Ha, jameun. Uroe nyoe cit teuthèt bak mai keu jak jok bak teungku. Pokok jih bahasa gata mai tukang produk, teungku, teungku seumeubeuet nyan. Ha, lhèe jak jok bak aneuk bak teungku, geulantoe kheun teungku peubuet nyoe teungoh lôn proses laén. Cit beugabuk teungku. Geulantoe TPA makai keu uroe nyoe keunan TPA keu kan? Nyang sikula TK kan TPA nyan, Taman Pendidikan Al-Quran, ci TK, dia tak kena miok buet dah. Trok bak roh jih jameun dah seumeubeuet mantong, roh nyoe kon trok bak rah, nyak rah ék tu bah. Nyang ubé nyang keu lagu bunoe nyan. Ya kan? Teungoh ijih, teungoh iduek, teungoh iklik, teungoh ibeuet, ka iklik, ka imo lé. Ka takheun iek nungku, ka tapeudeuh di arah iek jih macam. Nyang kurang koh seumeubeuet na ék-ék. Mo reubai sibuleuen lagèe tarupah neuk jok bak bah bui. Bèh tagila, tacekak yah-yah, baru teubiet péng mo reubai. Nyang tajok péng mo reubai peugah lom bak Abu keunoe, bak Walid, "Walid meudoa sigoe sinyak lôn beujeuet keu Abu." Abu tok, Abu Nawa. Meu Abu Nawa pih han meuteumé cit mo reubai, Abu Nawa carông ureueng. Akai mo reubai Abu Nawa ku. Reutak Rocky Gerung. Ka, na deungoe droeneuh mi? Ha, ka. Putan deungoe wong ye, ka, na, na juga. Jameun, ilikot meuseujid nyan na ureueng seumeubeuet. Alif diberi a, alif beri i, alif beri u, a, i, u, ba diberi ba, ba, yu beri bi, ba, ki beri bu, ba, bi, bu. Rata rumoh jameun. Ayah deungoe pajoh bu, aneuk ideh watèe, "Kheun jauh, beuh jauh, beuh jauh." Yah deungoe pajoh bu, alèh-alèh pajoh bu geuteumé pih rukok lam sibak. Yah rukok, deungoe bajèe tang tu, duek rukok. "Kheun jauh, beuh ka ai, mau kucumpam kau yôh." Ikheun lam nyoe, alif diberi a, nun diberi na, keu ipa min kabarikum in kuntum. Usok lé apa nyang kuntum, aneuk kau makheun ma kau. Kugom rumoh-rumoh watèe keu. Geulakèe gom rumoh. Meunyoe geugom rumoh, keu nyang lapan dua na tinggai keu. Geukheun bak aneuk laén nong, "Ah, Nur. Putai ah, ka eu adoe keuputai keu. Peue alif diberi a, nun diberi na, in kuntum ikheun. Ka peunoh ya. Ku ék kèe keudang, kutumpom yuk meudeh lé-lé." Tapi peue bagaih carông jameun. Lagèe-lagèe nyan yah, yah jameun. Yah lagèe nyoe. Nyang kura uma, teuh geudhôt lé abi beu, geudhôt lé teungku beu. Geujak u dayah geudumpang keu ieng. Bèk nyak dada dan teungku aneuk lôn. Kujok keunoe kuyue peurunoe agama, neupeurunoe ileumèe bacut. Bèk nyak dada. Oh, ma yah, tantang ilabon haji tinggai beureukoh. Padahai teutap peuriksa pungo yah longan. Aneuk na cit jih keu ni yah, meusapeue ata. Guru jih kon nyang keulieng, Abu Tausi. Rumoh Beuladeh, Abu Wali. Rata rumoh. Trok bak awak Jawa meukawen keunoe saboh, na awak Jawa, awak Medan, keunoe meukawen. Ih, Jawa-Jawa nyan pih seumeubeuet teuh seumeubeuet. Sabab uroe jih jameun han jeuet meukawen Jawa keunoe u Aceh meunyoe hana ileumèe. Meunyoe hana malém mi, sagai han jeuet jak u Aceh, kuyak tinggai Aceh han jeuet, jak meu'en sagai u Aceh. Rupanya Jawa nyan pih seumeubeuet, ita nyoe teumalang alif diberi a, alif beri i, alif beri u, a, i, u, ba diberi ba, ba, yu beri bi, ba, ge beri bu, ba, bi, bu. Di awak Jawa alif di atèe, alif bawah, i alif depan, u, a, i, u, ba di atèe, ba, ba bawah, bi, ba depan, bu, ba, bi, bu. Ta di atèe, ta, ta bawah, ti, ta depan, tu, ta, ti, tu, sa di atèe, sa, sa bawah, si, sa depan, su, sa, si, su. Awak Jawa. Ita nyoe ureueng Aceh alif ipoh ba teubareh ap, ipoh teukeu. Awak Jawa pane ipoh kan basa Jawa jih alif geubok ba matek. Itu meubeuet jameun. Na pakai jeuet ni droe teungku, ilo awak Jawa kuteumeuet. I gampông Jawa kuteumeuet. Rata. Na jameun watèe kuat keumeubeuet, kujak ngon gurèe ku. Troh keunoe awak peurunoe teuh lam yah taleb nyang keu nyan hana kutu'oh peurunoe. Awak Jawa dong kiban aneuk kheun. Ita nyoe basa Aceh mangat takheun lam yah taleb qat'u taha mutlaqan abada wa mata sa'aba aslam fi mada zamani nabi hantom neumeulumpoe. Malam uroe silama-lama meuseumeungeup Nabi pih tan beurangkat jan seupanjang masa. Basa Indonesia cit neukheun sigoe. Kiban neukheun nyan? Nabi hantom neumeulumpoe, Nabi tidak pernah mimpi. Malam hari selama-lama neuseumeungeup, seumeungeup. Ah, haba. Basa Indonesia kiban neukheun? Cit neuseumeungeup siat. Kong ka han nyambung. Seumeungeup nguap, basa Indonesia menguap. Man teutabong makna, nguap Nabi tidak pernah hana teutu'oh keu nyan. Peurunoe basa Aceh mandum kakheun, kakheun, nah, kakheun galet ma keuh. Rupanya judoe jeuet. Nyang ilôn kan, trok bak Cina na kuseumeubeuet. Awak Cina, Cina tamong Islam, kuseumeubeuet. Inong Cina nyan. Teududoe sampai meukawen keunoe u Pidie meukawen. Ikeudeh u daerah Grong-Grong keunan. Peue tan keunan Beureulieng ah, Beureulieng beuh. Ah, daerah Grong-Grong kan keunan meukawen. Nyan murid lôn saboh, Cina saboh. Ya, ureueng jih mantong gadih, watèe jih dari Medan itamong Islam. Ah, lôn seumeubeuet-seumeubeuet jih. Teududoe meukawen keunan. Iroe ko seumeubeuet sagai. Bukai lé. Oh, ka trok keunan cerita. Lagèe sidom jaga boh rambot. Kai lé, oh, ka trok. Meunyoe meunan jameun rata rumoh na ureueng beuet, jibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Jameun Aceh nyoe, uroe nyoe pane lom lagèe haba ceurita bunoe. Rumoh uroe nyoe mugreb, TV lam rumoh. I sampéng meulasah han jiteupeue peulon TV. Ya Allah, dangku. I sampéng meuseujid, ya azan i meuseujid. Hayya 'alas shalah. Na meuhi beudôh bulèe nyoe. Kadang meubulèe tan pui beudôh. Hai dah mutu lé kan setiap malam kamu pak dah mutu dah. Bukai lé. Nyang habéh gura i meuseujid, ya dan i sampéng meuseujid, keudè keu meuseujid. Hana peulon-peulon, na TV betong Indomie hana peulon. Empat tamat lé inu TV-TV lang-lang na teumpom. Nyan ban geutanyoe neukalon sombong that ka udeb tanyoe. Nyan keuh nyan nyang meudonya geukheun. Igop ngon moto mewah sigohlom mugreb ka u meuseujid. Citanyoe i sampéng meuseujid, sampai ka reuloh meuseujid, hantom tajak meuteue. Nya, meunyoe meunan teumpat nyang ibeudôh cahya teumbus u langét, padum boh ka? Ah, peurtama Ka'bah, keudua meuseujid, keulhèe rumoh nyang na ureueng beuet, nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim, ureueng po rumoh berbuat baik terhadap aneuk yatim, ya. Soe po rumoh nyang na aneuk yatim? Hana deungoe. Rumoh nyang na aneuk yatim soe po rumoh? Rumoh inong janda. Tapi janda terbagi dua. Hana mandum janda na aneuk yatim. Janda nyang na aneuk yatim, janda nyang meuninggai lakoe. Aneuk mantong ubeuet. Nya keu rumoh nyan nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Na saboh teuk janda, i gobnyan na aneuk ubeuet i rumoh. Gobnyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Atawa han geutueng lé lakoe. Janda cit, berarti kon aneuk yatim, karena gobnyan termasuk dalam kategori janda bolong. Malaén pun takheun man. Ya, maka rumoh-rumoh nyang na aneuk yatim, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh lah. Meunyoe meunan donya hina, tapi na teumpat mulia geupeugah Tuhan. Dalam sithon 12 buleuen, rupanya na buleuen sibuleuen geupeumulia Tuhan. Itulah buleuen Ramadan. Alheuh nyan dalam buleuen Ramadan na malam simalam geupeumulia Tuhan. Malam Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Malam Lailatul Qadar nyan, malam nyan leubeh gét daripada 1000 buleuen nyang laén. Tanazzalul malaikatu waruh. Malam nyan treun ubena malaikat, malam Lailatul Qadar. Meunyoe meunan, dalam sibuleuen na malam simalam nyang paleng mulia. Dalam sigoe minggu na uroe siuroe geupeumulia Tuhan, yaitu uroe Jumaat. Nyan geupeumulia Tuhan. Ubena tutoe nyang taiteubiet lam babah geutanyoe. Meujuta peue nyang tapeugah. Miliaran su nyang iteubiet lam babah geutanyoe. Na tutoe sikrek nyang paleng mulia. Na bahasa sikrek nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyang keu nyan nyang paleng mulia. Sidroe ureuëng. Ujeuen mi, ya? Ka? Oh, kan kadang ka ureuëng nyang ka geujak-jak kadang ujeuen. Ka, aci deungoe beu udeueng. Sidroe ureuëng watée maté geuteumeung kheun la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Soe nyang akhé tutoe jih, akhé kalam jih, iteumeung kheun la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syuruga. Meunyoe meunan ubena tutoe geutanyoe bahasa nyang iteubiet lam babah geutanyoe, nyan keuh sikrek tutoe nyan nyang paleng mulia. Soe meuteumeung kheun la ilaha illallah, bak pintoe syuruga meutuléh la ilaha illallah. Meunan maté geutanyoe ban meukheun la ilaha illallah, meukrum teuhah syuruga. Meunyoe meunan nyan gunci, tapi beuneuteupeu, la ilaha illallah mudah dalam keseharian, tapi susah dibawa dalam kematian. Mudah dalam keseharian, susah dibawa dalam. Oh, tuléh bak status. La ilaha illallah mudah lam siuroe-uroe. Bak takheun nyan, bak taduek nyoe meunyoe takheun ka mudah. Mandum jeuet, hana manyak jeuet. La ilaha illallah. Puah jeuet teuh. Nyan mudah bak takheun. Tapi watée maté jeuet takheun nyan, nyan nyang ceurita. Sabab meunoe Teungku, la ilaha illallah nyan watée maté nyan meukaleueng Teungku hanjeuet takheun, na dua macam penyebab. Gara-gara peurtama pajoh ata hareuem, hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Maka Karun watée maté hanjeuet kheun, hanjeuet meuratéb Karun. Ya, Fir'aun hanjeuet kheun nyan ata nyan. Ya, hanjeuet meukheun lah. Ya, maka nyoe gara-gara kheun la ilaha illallah nyoe hanjeuet kheun gara-gara pajoh ata hareuem. Makanan hareuem. Penyebab hareuem Teungku ibadat nyang khusyuk. Aci neueu tanyoe uroe nyoe na khusyuk bak ibadat? Ibadat tanyoe ci neueu. Itanyoe uroe nyoe han item nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, han item nikmat. Lagée aneuk miet tajok bak dayah. Jok bak dayah, teutrok bak dayah Teungku, han item nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah Teungku, tayue woe han woe. Maka na ureuëng geujak tueng aneuk, geukah woe aneuk meutuah, alah mak peubuet bang kuwoe, mak peubuet itée. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk geutak meuploh thon ka, apa peue kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureuëng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagée sithon. Nya, meunan. Tapi meunyoe han item nikmat bak dayah Teungku, sithon di gampông lagée siuroe. Tiep-tiep ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, baru ka lom trok pih, baroesa bang kuwoe mantong. Nya, sang-sang kok treb ka, nya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Nya, tapi meunyoe trok u dayah, lagée apa nyan? Siuroe dayah lagée sithon. Siuroe dayah han ék theun, pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagée tanyoe seumayang na, lagée tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, Teungku, maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureuëng abi-abi nyang cit tanyong nyoe talôn peugah keu ureuëng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula, mangat laju-laju jih. Ka teungoh. Lagée tanyoe pidato, nyang that tiep mangat laju-laju dah pidato. Pakon ka abéh teungoh ureuëng? Ka karu, aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula. Nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Cit tanyoe asai ka la ilaha illallah, cit cok ju boh musabah. Asai ka tamat boh musabah meutuah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah. La, nyang kadang 15 goe, na goe trok nyan langsong ju gadoh bacut-bacut ju. La ilaha illallah. Nyan jeuet teuntima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong boh musabah cit ka teungeut. Aci neu ureuëng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Iteumé, ha, guna, gurau. Nah, ni, ka nikmat rak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan nyoe tayue meuratéb, siat ka teungoh. Nah, ni kala. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada. Nyan cara geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon. Geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe keumeujak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na rôh beuôk keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungka aki u langét. Pruet ubé raya, ata dalam ata goe ata hareuem. Geuseuôt lé ureuëng, "Oh, bék meunan, Teungku, teungku-teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Cit kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah teungku jua. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, neupat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeujak u keudeh u glé mak." "Peubuet keu nyan u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh lôn keumeung lôb lam guha." "Peubuet ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeung ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn. Dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak. Keu na guha tujoh. Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak ôh bak ureuëng bacut." Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat. Geuseuôt lé mai. Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai. Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét. Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan? Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha, 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon, meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai teuh khusyuk. Ureuëng meunyoe hana khusyuk ibadat, sayang teuh. Hai mi. Hana deungoe lé, ya. Puta cit lé ureuëng ka lagée pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ciduk beugét. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana, ya Allah, bi barakati hadzal makan, ya Rabbal alamin. Engkah hana peue duek ju. Hana peue lé, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet. Tanyoe dari luwa lam keudè talôn. Ha, nyan duek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagée nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagée jih. Rupanya na ureuëng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, cineuk. Itanyoe kan mikon bak dimiyueb até geutanyoe. Nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, ti miyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureuëng inong lakée meuáh siblah, adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik deuh. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watée takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weueh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weueh. Ban tadong seumayang sapeue tan teuingat lé nyoe ka tapeukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Jiteupeue kot ija lam uroe. Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadôh. Teuka gadôh hana meuho lé, alah, aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka deuh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weueh. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam keh. Na kucok nunci meunoe. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hana khusyuk, ureuëng na geuseumayang geuteukeubie hai tamong-tamong niet. Kok sayang that. Allah. Ada lagée awak tulak meuteumeu lam blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru teuthot. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watée hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak, nyoe pat nyak ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagée mak, beujeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weueh sabe geuseuôt lé mak peue meukah lôn pih lagée nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Lai aneuk meutuah bék ka peugah nyan, aneuk meutuah tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah buet ku rot jih, aneuk meutuah kujak u blang kuat tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuat deh droe ku aneuk meutuah teuh ujeuen-ujeuen arah teuh uroe jitot lé uroe aneuk meutuah. Yoh ndai teubiet asap ragi nepot ilong bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk kadang ayah ma, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah aneuk meutuah bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilong teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeutumpang tu ulée. Geutumpang ulée geuteumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, baju tinggai meugeupéh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai, ku aneuk meutuah, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udeb geuh. Lam udeb geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulée sampoe meugroe-groe teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat salah mandum peue taingat man. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udeb, laén cit ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban teuingat geuh, alah aneuk meutuah ka teuingat. Puta mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithée lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, yak eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuah, lôn yak magun bak ureueng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watée nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon tumok kuah puta keu inoe pidi. Aweuek saban i gampông lôn, lôn pike inoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn rupa. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah hana meutuah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakée idin bak ureuëng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ah, ka lôn rasa, hana kulakée idin, ka tuwoe ku aneuëk nyang keu nyan sang lam udeb ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakée idin lé keulai. Gét aneuëk meutuwah meunyoe ka lagée nyan. Beudôh mak nyang meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watée nyan ka lôn na Honda. Ayo kon cerita jameun that. Pane Honda teuma ngon tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureuëng nyoe teungoh geujak, droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka dah peugah. Hana peue. Keunan awak mandum, ha? Mangat soe buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, hana peue. Ai, bék neuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika tamong. Hana peue bék peugah rahmat Tuhan. Ya, ka. Boka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumikir lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat teubalek. Oh, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt lé ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Keupeue that lé kamoe paké? Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, habéh dakwah inoe barô ujeuen. Bék nyan, kareuna seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Nah, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, di kai peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watée neupeukawen aneuëk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakée meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuëk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watée lôn magun bak droeneuh jameun, watée lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah, bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuëk ku hana paih ibadat lôn-lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakée idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhém ureueng po rumoh, "Hai mi, payah bi oralit." Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhém?" "Kiban lôn khém hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakée idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakée idin." Watée kupeukawen aneuëk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhée boh hana jitha. Teusulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neujak lakée idin, jak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeuriksa keulai. Geutrek ka meunan tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan? Nyan neukalon rupanya beudôh jak woe teuk. Nyan eu mi eu. Igobnyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob. Rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot moh. Di ureueng po rumoh cit ka lalée rumoh gét, tanyoe lalée likot moh. Maka hareukat laju tanyoe tangieng. Taboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah sakét. Ha, ék geupeuen kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan meunyoe ata jih, ha, ék geulawét, meunyoe ata cuek, ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watèe woe kon rak keue lom rak likot dingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat that trép nyan geutu-geutu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilèe kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom jak cok ata gob, meutreue paleng. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureueng hinoe, bèk salah ekonomi, ureueng i langèt, ureueng i langèt. Oh, ureueng inoe alhamdulillah saban ngon ureueng i langèt. Alamak, udah mau oke, malah. Aneuk tanyoe teurijak bak khauri gob. Maka hék ku keureuja, ku hék ka keu hék keudeh, meunyoe peureulèe bèk hék, bèk neujak. Geubalah laén ni singoh teurijak keu nyan bak tanyoe, beuhék keureuja. Hai Teungku, kupuwoe bèk, oh, teuh neupuwoe neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pat. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah, ya Allah, Teungku, kan neutamah lom, keupeue bèk, oh, neucok-neucok lom, ya, baru tambôi." Nyang meunan tanyoe udép. Bèk tapeubiasa ngon ata gob laju beurangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe cawoe-cawoe ibadat. Na item khusyuk ibadat lawét nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak abi keulayi teuk, oh. Nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong nyang halôh teuk tanyoe bak abi. Teuk tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq illallah." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah melainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na ureueng nyoe. Pane na? Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata saboh nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuet idang, keunoe gohlom na ie, "La ilaha," keunoe gohlom. La, kueh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Pulang ngon HP lah. Nah, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Ih, Teungku teungoh meuratéb sampéng Teungku. Bèk lah, beuh. Ya, teuk lam meuratéb, ka leupah. Nah, empat puam dah tu bak muka. Hai tem khusyuk ibadat, penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun. Nyoe dua-dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakèe meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua sagai sira taduek-duek tamita gutèe, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah theun. Keunoe, Kak Ni keunoe, hai beubrat trok bak teungoh ulèe bacut ni. Kok brat gata? Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh, teungoh kuni gata that. Pukek ju Kak Ni. Iyo, pap ni, geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku. Ya, ku nyang gata. Nampak pingkong utèe. Hai Kak Ni pi ukok jumoe geuyakin 100% lagèe ureueng eu komputer keudeh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. I Kak Ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô geutamah masalah i Kak Ni. Na neujak beuet ngon Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tuuem. Hai patéh-patéh, ka ku bi ôn panjoe hai patéh. Meunyo hai patéh i, meunyo hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh na, oh, ôn geurundong ka kujok. Baroesa ulona, kan kulamah ulona nyan ni kan. Hai patéh, ka kuboh bak badan, tuuem. Hiat itu, nyan i, tuuem lom. Ada kiban. Na neujak bak beuet. Ikah na kajak. Ilong na. Umang kok hayeue baroe neuh Kak Mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong bak cit siat, sipeugah haba meunoe jaroe. Kana taloe jaroe, hai cawét nyoe. Kam tamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé kak mah. Péng desa. Nyang keudua, geutanyoe. Nyang keumeupat dua geutanyoe. Nyoe lom lam neuraka dua geutanyoe. Hana peugah-peugah gob. Jameun uroe nyoe meujamaah, uroe meupat. Meujamaah deuh. Pakon? Meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keusoe geukheun, keu geuchik. Ha, na ngon 5000 droe, bak 5000 droe jiteupeue lé ureuëng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureuëng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keumeupat nyan, watée maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Kau jin lom. Neuduek ju keudeh, ha, na meuho nyoe. Aduh, duek-duek dong, duek-duek dong, nyang bulut kan bulut nyoe cit. Neuwoe teuh neugantoe tiga. Droeneuh toe nyoe, ilong iho kok jauh kuwoe. Adak meusan kira toe lôn, lôn kuat thon bah bulut ku kuleh. Mah na göt teuh sama-sama bulut. Ikeu lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watée keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata tasot. Oh. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, teudeh maté meuhan." Ilong unda-unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watée geupeutreun keunoe donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih donya. Watée lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé nyoe. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bék ôk teuntang nyoe. Bék enteuk na lakoe tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan tunyok, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt nunggu bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Nyan neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah, eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." So lé mugée, "Pang eungkôt neucok lidah droeneuh neusut." Mana kusut lidah lôn. Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak mupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusut lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak mupat, watée maté geupeukreueh di akhirat geucabot lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe dalam donya nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua meuseujid. Ma geupeunoh ulang-ulang sabe deungku ngat ka teuingat. Nyang keulhée bunoe rumoh nyang na ureuëng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Qur'an. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya, nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilée cit tapeugah meunyoe seumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. Beu teuk. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureueng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilée, tanyoe teuk dudoe. Dua goe doa dakwah malée. Ha, kan doa keu ureueng meukarat woe kan. Alah peue jih, ngon lôn mangat, jih lakée-lakée kureueng. Ilôn dakwah lôn meucerita, oh peureulée bak awai piôh jeuet. Lagée peugah Abi meunoe poh 5 geuyue piôh, meunyoe poh 5 deuh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan ngon tampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu cerita keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubehan tanyoe umat Muhammad peugah lé Allah. Jumlah seudeukah, ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 seupôt péng. Nyoe hai lagoe lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuk. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neu nyoe keuleubehan tanyoe ilée tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé? Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, itanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak tapeugah acara kan, enteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku? Abdul Wahid na meutuléh lam Quran? Na. Pat meutuléh? Bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Kan lôn meurumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Beutôi leubeh Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neueu dak dakwah Abdus Somad. Nyoe meunyoe Abdus Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah. Abdus Somad pane ka sijeuem kan, teudeungoe jeuem 45 menit, curung maju baca doa, beuda ya woe ju Abdus Somad. Hi, puwoe bak hotel keu di Banda Aceh ya pui. Iroh ku malam nyoe siap kupiôh poh 3 malam. Lheueh nyan geukeu lé abi tak inoe bak balai ramé-ramé. Eh, gurong. Dak meudeh keu bak hotel di Peutaba. Nyoe éh bak balai ka jameun ikei. Muphom kujak beuet ka bak balai keu. Lam balai angén lom teungeut ku. Nyan. Meunyoe meunan geupeuleubeh bak akhé Tuhan. Meunyoe meunan geupeugah teuk umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Keupeue geupeugah tanyoe akhé? Peue keuleubehan bak akhé? Rupanya meunyoe tanyoe bak awai, ci neudeungoe umat nabi laén. Na nabi, Nabi Adam. Kah tan tadeungoe umat Nabi Adam kan? Hana Adam. Alheuh nyan Idris, na umat Nabi Idris? Hana. Adam, Idris. Noh, Nabi Noh. Nabi Noh kan na umat geuh kan? Nyang lham lam ie kan? Nabi Noh, meunyoe meunan Nabi Noh. Dari Nabi Noh nyan keu uroe nyoe sampoe uroe nyoe padum juta thon ka. Hana pun deungon kalkulator jibiak tham. Engka meujuta thon geutanyoe ngon umat Nabi Noh. Tatanyong teuk tanyoe, ho ka umat Nabi Noh nyan? Ho umat Nabi Noh nyan? Umat Nabi Noh ka abéh meuninggai. Meunyoe ka abéh meuninggai, awaknyan ka teuntée lam kubu. Meujuta thon awaknyan ka lam kubu. Man meunyoe lam kubu nyan, meunyoe mangat ka jeuet, meunyoe susah. Meusti teukeudeh lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana tu'oh-tu'oh geupoh, bum, lé geupoh. Ci neukali jeuet, meunyoe meusti tapeugah kan 5 juta thon mantong. 5 juta thon ka keunong poh awaknyan. Ka geupoh-poh umat Nabi Nuh, bum, lé ka 5 juta thon. Makin teubiet su umat Nabi Nuh, geukheun lé umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, pajan lé neupiôh neupoh kamoe?" Geuseuôt lé malaikat, "Sampai kiamat." Kiamat barô kupiôh. Man geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Man pajan kiamat?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak gampông nyoe, peue dara gampông, ah? Awak Blang Sukon gohlom habéh maté. Awak Blang Sukon gohlom habéh maté." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Peue urusan kamoe ngon ureuëng Blang Sukon?" Geujaweueb lé malaikat, "Awak Blang Sukon umat Muhammad. Meunyoe gohlom habéh umat Muhammad, hana kiamat donya." Meunyoe meunan umat Nabi Nuh that jra ka keunong poh. Itu nyang mata khem-khem keudroe teuh. Nya, pakon leubeh tanyoe akhé. Beutôi lé sidroe ureuëng ban tajak na kuburan. Nyoe kuburan jameun Teungku. Dub na jameun. Hai 50 thon ka Teungku. 50, 100 thon. 100 thon. Igob 5 juta thon ka ipai. Nyan geupeugét tanyoe bak akhé rupanya bék treb that lam kubu. Nyan geupeugét umat Muhammad. Keulebihan umat Muhammad geupeugét umat nyang akhé bék treb lam kubu. Itu yang pertama. Yang kedua, óh lheueh geupeugét tanyoe umat nyang akhé zameun, umu geupeupaneuk. Tanyoe hana panyang umu. Nabi Muhammad 63 thon, leubeh 4 uroe umu Nabi. 63 umu Nabi. Nyang keujeuet tanyoe Teungku lagée haba ceurita bunoe, doa panyang umu na, tapi umu han tem panyang. Nyan doa na pre-pre, panyang umu, "Allahumma tawwil umurana," ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah, phon meurubah, innalillah. Rupanya han geupeupanyang umu, pakon han geupeupanyang umu lé Allah? Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Panyang maksiet. Boh meusti geubri umu droeneuh 200 thon, ék neuseumayang 200 thon. Meunyoe umu paneuk dum tinggai seumayang. Meusti tapeugah umu tu dua geubri umu lagée umat Nabi Adam ju 1000 thon, 1000 thon umu tanyoe. Geubri umu 1000 thon. Seumayang paleng teuga taseumayang 200 thon, man 700 thon dosa? Atau 800 thon dosa? 800 thon dosa kan cukôp treb dalam neuraka nyoe. Cukôp treb ju lam neuraka. Itanyoe karena umu paneuk na diskon lom. Nya, itu bukti. Umu paneuk na diskon. Umat Muhammad pat diskon umu. Ureuëng agam barô wajéb seumayang, barô geukira balek umu 15 thon, ya. Umu 15 thon. Meunyoe na umu 20, 30 meuninggai, kan koh 15. 5 thon sagai masalah. Saboh KTP masalah ngon Tuhan. Ngon saboh KTP nyan sagai. Malah 5 thon nyan na seumayang, na keudeh keunoe, na tinggai-tinggai. Nyang keu ngon nyan geutot lam neuraka, kini nyan geutot lam neuraka. Ahli nyan meunoe, siuroe di akhirat, siuroe ideh, 1000 thon di donya, 1000 thon. Ban meunyoe 5 thon sagai umu tanyoe, maka hana trok meusikhan uroe, sikhan uroe 500 thon, hana trok meusikhan uroe geutot lam neuraka. Maka 2 minét teupoh teumeuleupok lapui sagai. Ci Teungku pike-pike sigoe nyan, nyoe ata lôn peugah. Nyang keu sagai nyan siap geutot lam neuraka, geukheun jih malaikat laén, ka jeuet rueng awak droe nyan, awak peue kheun, awak Blang Sukon, rueng ju, rueng ju. Rueng ju keudeh, ya. Pakon, umat Muhammad, ya, bék treb that ka teut. Tapi ci neubayang teuk nyoe umu 1000 thon, 700 thon tatinggai seumayang, teugeutôt lam neuraka, geunonton ni malaikat ramé-ramé. Kheun malaikat 100, "Tangoh, ba beuinah ni keudeh." Bék ka rueng-rueng ilée, barô 100 thon, 800, 700 thon teuk ba inah. Kok treb ngku? Nyan geupeugah. Rupanya trok bak paneuk umu na hikmah, buai Tuhan. Han panyang umu, meunyoe keu panyang umu, sangkira panyang umu. Sungguh manusia nyang pertama panyang umu nyang keu Nabi Muhammad ngku. Nabi Muhammad jeuet lakée bak Tuhan, "Ya Allah, ilôn umu panyang bék maté-maté, ya Allah." Hana maté-maté Nabi. Nyan kan. Meunyoe meunan tanyoe geupeupaneuk umu lé Allah na diskon. Ureuëng agam umu 15 thon barô wajéb seumayang. Droeneuh ureuëng inong umu padum thon? 9 thon. Meunyoe meuhé ngon hé, meunyoe hana nyan ka 9 thon. 9 thon ka wajéb seumayang. Geutanyong lé ureuëng inong, "Pakon bagaih kamoe inong Teungku ngon ureuëng agam seumayang? Di kamoe umu 9 thon ka mulai seumayang. Ureuëng agam barô umu 15 keudeh barô seumayang. Peue jeuet bagaih kamoe inong?" Droeneuh bagaih mulai kareuna le piôh. Bagaih mulai sabab le piôh-piôh. Hai kiban cara piôh Teungku, ka meuhalangan, ka meuhé piôh. Meulahirkan aneuk miet piôh lé. Ahli nyan, ahli nyan siat ukeue, buleuen ukeue ka lé meuhalangan lom. Nyang model 3 uroe, 3 uroe pré seumayang. Nyang model 7 uroe, 7 uroe. Meunyoe keunoe 15 uroe. 15 uroe pré seumayang, pipie rukok uroe keuh. Le piôh, mak kamoe agam peujeuet teulat mulai, sebab lheueh mulai hana piôh-piôh. Itanyoe na piôh-piôh seumayang, ci peugah sigoe tang teuh piôh seumayang nyoe. Hana, geupeugah nyoe halangan, ku halangan peue droeneuh? Hana halangan nyoe. Ha, ka meudara tadi ku ikat pecat nyoe. Hana cerita ureueng agam beupré seumayang. Muprang, muprang wajéb seumayang. Muprang wajéb seumayang. Meunyoe mungken jamaah-jamaah sineuk awak Palestina. Oh, hana mungken jamaah sira cungke balek trok seumayang. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Walau seudaging peperangan geupeugah lam kitab, teungoh beukeucamuk that troh watée seumayang, sampai geupeugah kaifa amkana, kiban nyang mungken ju. Mungken Allahu Akbar sira plueng, Allahu Akbar. Meunyoe teuma rukuk, rukuk. Meunyoe teungoh muprang that, bék rukuk that, sujud ju keudeh. Teungoh tarukuk, timbak lam punggong. Nyang seumayang hanjeuet tinggai. Oh sakét, han ék dong, duek. Han ék duek. Han ék, sampai berbaring. Ya kan? Klep-klep mata. Oh, han ék klep-klep mata Teungku. Ah, maté nyan baru piôh. Kecuali Teungku badan sehat na cara beutinggai seumayang. Kiban cara pungo. Ureueng pungo hana wajéb seumayang. Mai blang tukon ramé gah hana seumayang ku. Nyan kon pungo teungoh pungo-pungo droe. Wajéb siat. Ha, taklok cit huköm Tuhan. Meunyoe meunan Teungku, nyan keulebihan umat Muhammad, rupanya bak na diskon. Ya, umu 25, koh 15 kamoe agam. Droeneuh ureueng inong koh 9 thon. Ya, meunan. Jadi na pre-pre nyang keu ngon koh-koh nyan, ureueng inong teuk ngon melahirkan lom. Gara-gara melahirkan cikoh cit kan? Ha, maka teugeuboh kifarat bak ureueng inong kon na lom kan, tulak lom kan. Umu koh-koh gara nyan lom. Meunyoe meunan umat Muhammad lheueh umu paneuk na diskon bak Allah. Ahli nyan peue lom keulebihan umat Muhammad. Lheueh geupeugah umat akhé zaman umu paneuk. Ahli nyan nyang luar biasa bak umat Muhammad geupeugah gasien lé Tuhan. Gasien lom. Lagée haba ceurita bunoe, han geupeukaya Tuhan, doa kaya na tapi han geupeukaya. Maka peue geupeugasien? Nabi teugasien. Nabi Muhammad sidoa gasien sabe geuhafai Teungku. Nyoe keu doa nyoe nyang hana soe jeuet kheun. Geujeuet kheun di Teungku Imum hana soe kheun amin meunyoe jiteupeue. Doa gasien. Ha. Nabi Muhammad sangkira geulakée beukaya, donya-donya geujok Tuhan. Sebab pernah neukheun lé Allah bak Nabi Muhammad, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukan karena gata Muhammad, han kupeugah sapeue kheun Tuhan. Sapeue han kupeugah gara-gara gata Muhammad. Lôn peugah donya nyoe Muhammad keu gata Muhammad. Keu gata, watée geukheun keu gata Nabi Muhammad meutikui geu. Meutikui geumo Nabi Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Pakon Muhammad, peue hana seunang teuh?" Geuseuôt lé Nabi Muhammad, "Meunyoe donya neupeugét kareuna lôn, ya Allah, lôn kareuna soe neupeugét, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah, "Gata kareuna lôn." Nyang keu nyan barô seunang até Nabi. Lôn peugét donya kareuna gata, lôn peugét gata kareuna lôn. Nyan barô seunang até Nabi. Sangkira geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ilôn umu beupanyang bék meulinggai-meulinggai." Hana meulinggai Nabi Muhammad. Hai trok bak meuninggai geujak lakée idin malaikat geujak cok nyawöng. Na peugah ka ceurita? Hai nyoe phon barô kujak keunoe panyang kupeugah. Ilôn cit nyoe phon barô kujak, sang tapi na kujak jameun keunoe, ka tuwoe ku. Lôn jak uroe jih na krueng, payah lôb lam krueng moto-moto. Leh. Anu rupa lé keunan na, bak tutu nyan. Oh, meuleh keudeh, hana kudupat. Lé peugah awak nyan panyang kayée-kayée panyang, hana kudupat. Geuthat seudeh ka jameun uroe jih. Bukai lé, ci deungoe deh. Nyang lôn keumeung peugah, watée keuneuk wafeuet Nabi Muhammad, geujak malaikat maut. Ban geujak malaikat maut, "Assalamualaika ya Muhammad." "Waalaikumsalam." Nabi neukalon ateueh malaikat maut. Watée geukalon ateueh malaikat maut, Nabi meugram-gram bulée geuh. Sang-sang tuleueng-tuleueng nyoe meukhan-khan putôh. Nyan duek Nabi Muhammad geu-eu malaikat maut, duek nan. Meunyoe tanyoe, meusi tanyoe deuh ta-eu malaikat maut, hana payah geucok nyawöng ku, geukhém mantong maté keudroe teuh. Malaikat maut geukhém mantong maté teuh. Nyang ta-eu hi mantong. Rupanya watée syab geu-eu lé Nabi, geutanyong lé Nabi, "Soe lé droeneuh meunyoe basa tanyoe?" "Watée lôn eu droeneuh sang-sang meutat-tat lôn. Meuhi keuneuk leuroh bulée lôn, leumoh lôn, urat-urat lôn sang-sang keundo mandum. Soe gata? Geujaweueb lé malaikat, "Ana malakul maut. Lôn Muhammad nyang peupisah aneuëk ngon ma. Lôn Muhammad nyang peupisah peurumoh ngon lakoe. Lôn Muhammad nyang peuteubiet ureuëng lam rumoh mewah keudeh lam seupôt. Lôn nyang peuteubiet ureuëng lam peungeuh lam seupôt, Muhammad." Oh, mateudong Nabi. "Malaikat maut?" "Ya." Geutanyong lé Nabi bak malaikat maut, "Peue na pakat malaikat maut tajak bak lôn?" Geuseuôt lé malaikat maut, "Nyang peurtama lôn jak ba saleuem Allah keu gata, Muhammad. Nyang keudua, lôn jak cok nyawöng gata. Meunyoe na idin bak gata, meunyoe na idin, meunyoe hana idin, lôn lakée idin lôn jak woe." Na keujadian manusia lagée nyan? Hana. Meusti geuseuôt Nabi Muhammad, "Malaikat, hana idin, jak woe keudeh." Meubruh geuwoe malaikat maut. Tapi geulakée idin. Geujaweueb Nabi, "Meunyoe amanah Allah, silakan." Nyan, Nabi Muhammad. Boh meusti geujak bak geutanyoe geujak lakée idin. Ék tabi idin? Ék tabi idin? Hana soe bi idin nyang keujak hana geulakée idin. Malaikat maut, boh meusti meunoe contoh nyoe geujak lakée idin beuh. Meusti malaikat nyoe contoh. Beudôh malaikat maut ban beungoh geujak bak rumoh sikula SD. Man aneuk miet peue geujak cok nyawöng ilée hinoe bak tanyoe kan? Meugeujak teubak ibu SD. "Assalamualaikum, Bu SD." Ban geukheun lé Bu SD, "Waalaikumsalam, soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut." "Peue na pakat?" "Lôn jak keunoe lôn jak cok nyawöng droeneuh, na idin?" Pasti geuseuôt lé ibu SD, "Hana idin malaikat maut." "Hai malaikat maut, bèk neucok lôn ilée, neueu lôn teungoh kupeurunoe aneuk miet nyoe, cukôp hék lôn, lôn peurunoe aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, lôn peugah bak droeneuh." Ka geujak curhat bak malaikat maut. "Cukôp hék lôn malaikat maut, aneuk miet ubeut-ubeut nyoe, neueu lé tapeurunoe awak nyoe satu tambah satu, iseuôt minggu." Geuseuôt lé malaikat maut, ka hék pèk-pèk ibu nyan geutanyong, "Boh ka meunyoe hana idin bak droeneuh, ho lôn jak lôn?" Geuseuôt lé ibu SD, "Bak SMP lah neujak." Geubeudôh malaikat maut geujak bak SMP. "Assalamualaikum, Bu SMP." "Waalaikumsalam." Igét nyan pih lagée nyan. Teududoe hana idin malaikat maut. "Ma ho lôn jak lôn?" "Eh, kamoe nyoe barô phon malaikat maut. Nyoe teungoh lôn peurunoe bak awak nyoe fisika, kimia. Nyoe teungoh peurunoe kimia. Neujak bantu Israel." "Eh, nyang bantu Israel, bantu Palestina nyoe. Peugah bom kimia." "Ma meunyoe hana idin bak droeneuh, Bu SMP, ho lôn jak?" Geuseuôt lé Bu SMP, "Bak SMA neujak." Ai jak bak SMA. Di awak SMA bak awak kuliah yue jak. Di awak kuliah bak dosen yue jak. Di dosen-dosen nyang geupeugah nyoe kamoe nyoe teungoh meungajar. "Ma hana sayang neuh keu kamoe malaikat maut?" Geuseuôt malaikat maut, "Mandum lôn sayang." "Engkau meunyoe hana sayang bèk neucok. Man ho lôn jak lôn?" kheun malaikat maut. Geuseuôt lé awak dosen, "Ya, bak balée beuet lah neujak." Keu that geulet ma bak balée beuet yue jak. Beudôh malaikat maut ka jak bak balée beuet. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Lôn malaikat maut, Teungku. Lôn jak keunoe ka mulai beungoh lôn. Mulai SD sampai trok bak awak kuliah lôn jak, lôn jak cok nyawöng. Rupanya hasil keuputusan rapat awaknyan itunyok keu droeneuh, Teungku." Geuseuôt Teungku nyan, "Awaknyan memang kurang ajar mandum. Keuneuk aneuk miet teungoh seumeubeuet lôn yue cok nyawöng. Trok teh." Geuseuôt malaikat maut, "Nyoe ma meunyoe hanjeuet bak droeneuh ho cit lôn jak?" "Ya, bak dayah jih lah neujak." Teungku nyan ka sakét geuh. Sakét geuh teungku nyan. Ka aléh asam urat geuh, lé kolesterol. Pokok jih na that deuh lé geuh, keu nyan jeuet jak cok. Beudôh malaikat maut geujak bak teungku nyang teungoh sakét nyan. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam. Soe droeneuh?" "Lôn malaikat maut. Amanah ureuëng-ureuëng nyoe mandum ka habéh lôn jak dayang-dayang bak droeneuh yue jak. Lôn jak cok nyawöng droeneuh, peugah lé awaknyan droeneuh ka sakét-sakét, Teungku." Geubeudôh ju teungku nyan ka puléh geuh. Uroe nyan sakét, uroe nyan panet. Nyoe kan lôn jép ubat herba. Puléh geuh. Malaikat maut jak rumoh han puléh lé. Ma ho lôn jak, Teungku? Eh, keudeh bak Abu jih. Ya. Ya Abu jih pih lagée nyan. Ya kan? Meunyoe meunan sampai meusidroe manusia hantom geucok nyan, nyang keujeuet malaikat maut teuh bak geutanyoe hana geulakée idin, pakon hana geulakée, hana soe bi. Ya, jawaban. Tapi bak Nabi Muhammad geulakée, geubi lom nyan hireuen dilom. Geukheun Nabi Muhammad, "Cok aju meunyoe ka geuyue lé Allah." Nyang inan meubrok-brok ie mata malaikat maut. "Bak cok aju meunyoe ka geuyue lé Allah." Dak meusangkira geukheun, "Malaikat, teubiet inoe lam rumoh lôn." Tilok-tilok tinggai geuh malaikat maut. Hai Nabi Muhammad geuh meunan, malaikat maut keu bak nur Nabi cit jih kan. Ha, dak meuhan malaikat maut hana buet Tuhan karena meunyoe kon Nabi Muhammad. Tapi hebat that Nabi nyoe. Nyang keujeuet keuleubehan umat Muhammad, dan peugah bunoe geupeugasien. Keupeue peugasien? Nabi nyoe geulakée peugasien. I Nabi tanyoe bak babah bunoe, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni yaumal qiyamah masakin." Ya, nyan doa Nabi. "Allahumma ahyini," neupeuudeb lôn ya Allah beugasien, "wa amitni," neupeumaté lôn ya Allah miskinan beugasien, "wahsyurni yaumal qiyamah masakin," neupeusapat lôn bak uroe kiamat sajan ureuëng gasien-gasien. Nyan doa Nabi. Man doa nyan meusti tateupeue makna nyang geubaca Teungku Imum neutem kheun amin. Di meuseujid, Teungku Imum nyan doa sabe, "Allahumma ahyina miskinan." Neupeuudeb kamoe, ya Allah, beugasien. Imat dan aneuk muda tarék ju likot. Ai Teungku Imum, idroeneuh bèk nyan keu doa. Meunyoe neuduek ngon imum, neuduek, meuhana neutreun deh. I kamoe malam-malam mita péng, droeneuh beugasien neulakée, beugaya neulakée, Teungku Imum tumbok, hana keubiak aneuk. Ya kan? Ya, Nabi nyoe beugasien. Nyang keujeuet watèe meuninggai Nabi gasien that, mi, Nabi nyoe dubna gasien. Rumoh Nabi, ci deungoe lé. Manusia paleng geusayang lé Tuhan, tapi rumoh, watèe ibleuet uroe tumbôh cahya mata uroe ilôb lam bintéh. Su'um geudum-geudum lam rumoh. Neu rumoh Nabi nyoe. Watèe leupie, musém leupie di Madinah. Na ureueng jak haji ka lam kawan nyoe? Na nyang jak umrah? Na ureueng watèe leupie Madinah? Leupie di Madinah, bibi beukah, beukah bibi. Tatrok keudeh leupie that nyoe bibi beukah. Maka tatrok keudeh Madinah, nyoe watèe musém leupie nunggu, ureueng inong pakai lip, kamoe-kamoe agam pakai lip. Kamoe agam ba cit lip nyan, barokah hantom laba lip nyoe. Lip gloss nyang boh, man bicah bibi. Nyang tumèt, tumèt beukah nunggu. Nyang ban leupie, watèe leupie. Ci neubayang uroe nyoe, itanyoe sigohlom tajak bajèe teubai ka tasiapkan. Ci Nabi geutanyoe mi ngon siôn ija geuéh malam. Geutarek ulèe, deuh gaki, geutarek gaki, deuh ulèe, payah geukuyen geuéh malam. Nabi nyoe. Siti Fatimah watèe meuninggai mi, Siti Fatimah watèe meuninggai mi, bajèe, nyoe bajèe Siti Fatimah 18 boh pat teumpat meutempè mi. Hana aneuk raja lagèe nyan. Aneuk geuchik lam gampông hana nyang meutempè sampoe 18 boh tempè. Keucuali ureueng agam uroe nyoe nyang model sôk iluweue li meutempè-tempè, lagèe ata ikab lé asèe. Nyata teupeugah-peugah. Tapi neukalon aneuk Nabi, bajèe Nabi, udép Nabi. Watèe geutanyong, watèe geubeudôh beungoh geutanyong bak peurumoh geuh peue na jeuet tapajoh Aisyah. Geuseuôt lé Aisyah, "Na sapeue na, ya Rasulullah?" Watèe tajak u dapu, "Ya Rasulullah, meunyoe tapeudeb apui hu keudroe, hana tateupeue peuduek. Meunyoe tapeuduek ie ka keu ie tok, hana tateupeue peugah, hana meusangka." Nyan ban Nabi tanyoe mi. Itanyoe uroe nyoe leubeh barang di rumoh payah taboh kadang-kadang. Dan nyang teumeung brok keudroe, ruti na beh tajok keu manok. Droeneuh neukhém lôn klik. Ingat keu Nabi teuh. Nyan ban Nabi tanyoe. Padahai meunyoe geulakée bak Allah, ya, banyak ata-ata lam syeuruga itu. Ya, meunyoe meunan Nabi geutanyoe geupeugasien. Keupeue geupeugasien? Hikmah geutanyoe umat Muhammad geupeugasien, bèk lé peue geutanyong di akhirat. Nyang le geuteumanyong keu ureueng kaya di akhirat, kon han jeuet kaya lagèe haba bunoe, kan? Ha, tapi bak ureueng kaya le peue geutanyong meunyoe hana tu'oh pakèk. Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah. Nyang peurtama geupeuriksa di akhirat seumayang. Geutanyong lé nyang peurtama, sab, kafé peue Islam? Islam. Lheueh geupeuriksa peue ta Islam, geutanyoe abéh geupeuriksa na meuiman, geutanyoe rukon iman macam dum, geutanyoe seumayang, geutanyoe na seumayang. Geuseuôt lé ureueng kaya-kaya, na, na, na. Pi le tinggai. Geutanyong lé malaikat, peue jeuet le tinggai? Sibok. Peue jeuet sibok? Peue han sibok? Moto beko idéh lam blang, idéh lam glé, tinggai keureuja, wak saweue lé beko. Teukuék keudéh, ka tinggai seumayang. Alheuh nyan na nyang keureuja bak jalan, teukujak keunan. Alheuh nyan keudè na padum boh pintoe, sibok ngon nyan. Meunyoe na laôt, nyang i laôt na bot, lalée kuat urusan bot. Tinggai seumayang. Ka ngon tinggai seumayang ka saboh masalah. Geutanyong lom bak ureuëng kaya, "Na puasa?" Geutôi lé ureuëng kaya, "Na, na," geuhaba nyan, tapi le tinggai. Peujeuet le tinggai, hanjeuet kuteun deuk. Sabab lôn lambung. Asai ka kuteun deuk, kai putéh pruet. Tanyong lom lé malaikat, "Na jak beuet?" Ureuëng-ureuëng kaya le na jak beuet tu. Pakon hana jak beuet, sibok. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na boh jakeuet?" Tajai geutanyong. "Na jak u tanoh suci?" Kok ramé ureuëng kaya hana jak u tanoh suci. Kok le peurtanyaan ureuëng kaya. Amar ma'ruf nahi mungkar. Tanyoe gasien ku hana le tanyong. Tanyoe gasien bang neng, "Na seumayang?" Geusok lé ureuëng gasien, "Ho tajak hana seumayang?" Geutanyong lé malaikat, "Kadang sibok." "Peue sibok mai lôn? Ilôn na sibok sapeue? Blang-blang gob u keureuja." Hana sapeue lôn malaikat. Bak keudè-keudè hana ilôn, moto, jangankan moto asli, moto beko nyan, jangankan moto beko, moto remot yue bloe lé aneuk miet ka 3 buleuen ka hana ngon bloe. Seumayang-seumayang roh. Nyoe lôn peugah baroe ngon malaikat. Ka geujak curhat lom malaikat. I kamoe malaikat kan lheueh pajoh bu mugreb, nyoe lôn peugah baroe nyoe. Lheueh pajoh bu mugreb, lheueh seumayang mugreb, pajoh bu. Lheueh pajoh bu duek-duek siat, prang Isya. Man 7.30 ka Isya. Lheueh seumayang Isya kamoe nyan beuet-beuet siat aneuk miet nyan lôn beudah jak éh ju. Geutanyong malaikat, "Hana nonton TV?" "Hana TV, peue nonton?" Kan kadang na main-main HP hana, sapeue ata lôn HP hana. Pane listrik hana, rumoh kubu HP teuma, na jok HP gob nyan tek-tek saboh hana pacah kujok pulang. Beureh geuh malaikat. Geutanyong lé malaikat, "Na puasa?" Geutanyong bak ureuëng gasien, geutanyong lé ureuëng gasien, "Meunyoe puasa cit sabe-sabe puasa." Man tanyong malaikat, "Man keupeue peujeuet sabe-sabe man?" "Hana peue pajoh." Adak keuneuk pajoh, hana peue pajoh. Nabi tanyoe nyang ka meunan keujadian. Nabi ka lagèe nyan kan? Geuwoe lé Nabi seumayang-seumayang lam meuseujid, geuwoe tanyong bak Aisyah, "Aisyah, peue tan nyang jeuet tapajoh?" "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Ban geuseuôt hana sapeue na, geuseuôt Nabi, "Oh, meunyoe meunan lôn puasa." Nyang keujeuet puasa sunat jeuet niet watèe ka jula, bèk pajoh makanan awai tapi. Nyan, hana peue pajoh Nabi, geuwoe hana peue pajoh. "Meunyoe meunan lôn puasa, Aisyah." Ya, peuseunang até peurumoh lom, bèk gabuek peurumoh, "Lôn puasa." Geupuasa Nabi. Nyang keujeuet ureuëng gasien nyan. Mantong tanyong, "Na puasa?" Geutanyong malaikat, "Sabe-sabe puasa." Geutanyong lom, laén peue tan tanyong bak ureuëng gasien, "Na seumayang, na puasa." Paleng sipeue teuk, "Na jak beuet?" Geuseuôt lé ureuëng gasien. Rumoh Seumpeng Dayah, laén tajak man. Oh, duek-duek na ibalée ka abi nan. Lagèe apa nyan teuk, na lé ureuëng intat beuet teuk iba lé beulukat, poding lé ngon beulukat, poding ngon beulukat. Igop ngon boh iték joi poding ngon beulukat, ata gob bak. Tambah darah ngon akikah gob. Keujeuet ureuëng gasien hana ék-ék darah tinggi, boh pane darah tinggi droeneuh sithon tiga pajoh sie kaméng. Peulom na mulod nyoe na sie kaméng, bantu-bantu pajoh saboh bruk. Ha, peugah bak gob, ha, tinggai HP lé aneuk muda, tinggai kamera, tambah darah ya, tambah darah, darah barokon cit 70. Tambah darah, tambah darah. Saboh bruk geupajoh, ék 75 darah. Ha, geuwoe rumoh kok maté ni treun bak saloh. Di ureuëng kaya darah droe geuh 150 tahôi bak khauri, geu-eu teuh si kaméng teukeujeuet. Seutrok laju. Ha, ngon si kaméng geu-eu seutrok. Ya, ma pakon darah droe geuh 150 teukeujeuet ngon kaméng tu. Nah, ureuëng kaya cit sapeue hanjeuet pajoh lé ka. Si kaméng hanjeuet lé, boh ruti asam urat, keurupuk muling hanjeuet keunong, kacang hanjeuet keunong, udeueng wat, kolesterol, manok gampông hanjeuet, manok potong, alergi. Peue tan cit aneuk jok keu geuhnyan, tiang listrik takoh-koh. Ureuëng gasien hana sapeue. Nyang meunan bak ureuëng gasien na seumayang, na puasa, na jak beuet, ka abéh urusan. Jak haji hana geutanyong bak ureuëng gasien. Meusti geutanyong malaikat, rugoe tanyong. Na jak u tanoh suci. Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue tanoh suci?" "U tanoh mirah na kujak." Uroe nyan na ipakat tiga jak intat linto sidin. Ka kuék ri lam moto, ipeugah 150 jak woe, na péng kutreun lom kèe. Meunyoe meunan, nyan hikmah geupeugasien. Hana lé peue geutanyong. Meunyoe jakeuet, bak ureuëng gasien peue tanyong jakeuet? Na boh jakeuet, geutanyong malaikat. Geuseuôt lé ureuëng gasien, "Peue boh? Peue boh?" Lôn tukang sapat jakeuet gampông. Nyoe seulama meuninggai nyoe hana lé peusapat. Nyoe ka gantoe sidon lawét nyoe jih jak cok-cok jakeuet. Aduh, ingat nyan tu peusapat jakeuet, gak payah geuboh jakeuet droe geutanyoe. Meunyoe meunan, nyoe hikmah geupeugah sien, tuan. Meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah sien, geupeugah umat akhé zaman, geupeugah sien, umu geupeupaneuk nyang luar biasa, keulebihan umat Muhammad, adak tamong syeuruga, na harapan tamong lam nura. Karak silap ni. Adak tamong nuraka, na harapan tamong syuruga, adak pi lam nuraka. Hai mi, bak pintoe nuraka na tulésan. Ubé raya tulésan. Bak pintoe nuraka, that raya tulésan. Na pernah tamong-tamong kah? Puta tulésan bak pintoe nuraka. "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hanjeuet keukai, hanjeuet seulama-lama umat lôn lam nuraka, kheun Nabi, "Man kana misqala zarrah minal iman," ureuëng nyang na beuôk thèh iman. Ubeuet that-that iman na sajan hanjeuet keukai teubiet lam nuraka. Puta iman. Iman itu patéh keu Allah, patéh keu na. Pakon malam nyoe neujak keunoe ramé-ramé, neujak deungoe ceurita na nyang keupatéh keu Nabi, nyang ka jeuet. Ka jeuet keu nyan na. Ngon neujak bak dakwah nyoe neupeurayeuk uroe lahé Nabi, nyan ka neupatéh keu Nabi. Nyan ka jeuet nyan, ka beudôh woe ju keudeh, ya woe. Ya woe ju keudeh, peue neujak preh lom, ka jeuet nyan teubiet nyoe lam nuraka teubiet bèk yon. Nyan keuh, maka umat Muhammad adak pi tamong nuraka na harapan geupeuteubiet asai bèk gadôh iman. Nyoe keuleubehan tanyoe umat Muhammad. Meunyoe meunan Allah Taala geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, jeuem 11.30. Poh kureueng lôn ék bunoe. Awai dah awak. Dah tinggal, dah awai dah. Poh kureueng lôn ék bunoe, awai dah mulai dakwah. Poh kureueng leubeh, lé tinggai 10. Ya, ka. Meunyoe meunan, insya Allah lain watèe dan keuseumpatan tasambong leubeh luwah, leubeh panyang. Allah geuridha keupada buet geutanyoe malam nyoe, dakwah pih jadeh, ujeuen pih jitôb. Ya, sebagai penutup, ya, tanyoe ahli sunnah wal jamaah, nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak.